كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салатул-жумӀа, рузбан ламаз дуьйцуш, вай тӀаьхьара хиллачу дарсангахь вай рузбан ламазана, шина рузбан ламаза важиб хилла тӀедожара, оцуьнан бехкамаш дийцара вай. Уьш ворхӀ бехкам бара, ворхӀ шарт дара уьш. Уьш чекхдевллачул тӀаьхьа шараитӀу сиххьатихӀа, хӀинца и бехкамаш шегахь кхочуш хиллачул тӀаьхьа, и рузбан ламаза иза нийса хилара, иза действительно хилар, и нийса хилар оцуьнан бехкамаш дуьйцу хӀокхо. ШараитӀу сиххьатихӀа, и рузба нийса хиларан бехкамаш. فإذا توفرت هذه الشروط السبعة, хӀинца и вай охьахиъна долуш долу и ворхӀ шарт, и ворхӀ бехкам кхочуш хиллачул тӀаьхьа, وجبت صلاة الجمعة, рузбан ламаз важиб хуьлу, 15-ра ваьлла, хӀора 15-ра ваьлла волуш волчун тӀехь, إلا أنها, тӀаккха и рузба хилар доцург, لا تصح, ша ца мегаш, ша нийса ца хуьлуш, إلا بشروط أربعة, биъ бехкамца бен. Биъ бехкам хила беза цуьнгахь боху кхо. الشرط الأول, хьалхара бехкам, أن تقام, рузба дӀахӀоттор ду, في خطة أبنية, гӀишлонаш йолучу цхьана дозан чохь, цхьана дозан чоьхьа. خطة бохуш дерг иза участок, территория бохург ду. Шена тӀехь гӀишлош йолучу цхьана лаьтта тӀехь, цхьана лаьтта дакъий тӀехь иза дӀахӀоттор ду. سواء كانت هذه الخطة, тӀаккха хӀинца и латта дакъа цхьабосса догӀун и далахь а, ضمن أبنية بلدة أو قرية. Масалан, гӀали я юрта гӀишлонашна юккъехь и далахь а. يستوطنها, тӀаккха оцу гӀишлонаш юккъехь вехаш волуш, ما لا يقل عن 40 رجلا, 40-налла кӀезиг боцуш болу боьрша нах, ممن, оцарех шаьш хила болу, تجب عليهم, шайна тӀехь важиб долу, صلاة الجمعة, рузбан ламаз. والمقصود, лууш дерг, بالبلدة, بلدة бохуш долчунах, иза гӀала ю иза, город, гӀала ю иза. Цунах лууш дерг хӀун ду аьлча, ما اجتمع فيه, шегахь, шена чохь гулвелларг ю и гӀала, قاض, къеда а, وحاكم, хьаькам а. وكان فيه, шена чохь хилла оцу гӀали чохь, أسواق, базарш а, للبيع والشراء, совдегарлон, йохка-эцар лело. والمقصود, лууш дерг, بالقرية, юрт бохучунах лууш дерг, ما لم يوجد فيه ذلك, шена чохь хӀинца и охьахиънарг доцуш ерг, цунах юрт олу. Масалан, къеда а вац цу юртахь, я хьаькам вац, я базар а йоцуш, цунах юрт олу. Фа иштта болу хилча, فلا تصح, мегар дац, صلاة الجمعة, рузбан ламаз нийса ца хуьлу, في الصحراء, гӀамари аренашкахь дина долу, وبين الخيام, четарш юкъехь дина долу, палаткаш юкъехь, палаточный городок санна. ولا في قرية, я юртахь дина долуш долу а, لا يوجد فيها 40 رجلا, ТӀаккха шена чохь ван а воцуш оцу юрт чохь 40 къонах, 40 боьрша стаг, تجب في حقهم صلاة الجمعة, шайн хьокъехь рузбан ламаз ваджиб долуш болчу боьрша наха 40 боьрша стаг оцу юьртахь вацахь. ТӀаккха царна а тӀехь дац иза боху. فإن سمعوا مثلا, оцу цхьаболча, оцу 40-ал лахара кӀезиг болчарна хазахь, الأذان, молла кхайкхар, азан, من البلدة المجاورة لهم, шайн лулахь йолуш йолчу гӀали чуьра, шайн гергара уллерчу гӀали чохь и азан деш царна хазахь, وجب عليهم الخروج إليها, царна тӀехь ваджиб ду оцу гӀала баха и рузба дан, لصلاة الجمعة, рузбан ламазан цига бахар. وإلا, царна и хезаш дацахь, оцу юьртахь болчарна ца хазахь, سقطت عنهم, царна тӀера долу иза боху. كما ذكرنا, вай иза хьаха ма-дарра, كما ذكرنا ذلك, вай иза хьаха ма-дарра, عند البحث, талларна гергахь, في شروط وجوب صلاة الجمعة, рузбан ламаза тӀаккха ваджиб хуьлуш долу бехкамашкахь. ودليل هذا الشرط, окху бехкаманна далил, иза шен тӀехь гӀишлонаш йолчу лаьтта декъа тӀехь хила деза аьлла, أنها, и рузба хилар ду, لم تقم, дӀа ца хӀоттийна, рузба ца дина боху маьӀна ду цуьнан, في عصر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар заман чохь а, والخلفاء الراشدين, нийса хила болуш болчу халифийн заман чохь а, إلا كذلك, иштта гӀишлонашна юкъехь бен. وكانت قبائل الأعراب, гӀамарийн аренашкахь бехаш болчу Ӏарбий, церан тайпанаш дара, حول المدينة, Мединат гондахьа. وما كانوا يصلون الجمعة, уьш ма бацара жумӀат ламаз деш, ولا أمرهم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу рузбанца рузба де аьлла, оцу гондахьа бехаш хилла болчу оцу аӀрабашка, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амар ца дира боху цо. الشرط الثاني, шозлагӀа болуш болу бехкам, أن لا يقل العدد الذي تقام به صلاة الجمعة عن 40 رجلا. Шайца рузбан ламаз деш болу оцу нехан, боьрша нехан багарбалара 40 боьрша стагал кӀезиг ца хилар ду боху. أن لا يقل, кӀезиг ца хилар ду, лахара ца хилар ду. العدد الذي, тӀаккха и багарбалара, تقام به صلاة الجمعة, шайца рузбан ламаз деш болчу оцу боьрша нехан багарбалар, عن 40 رجلا, 40 къонахчул кӀезиг ца хилар ду, лахара ца хилар ду. 40 хила веза уьш боху. من أهل الجمعة, рузбан охӀлонах болуш, أي ممن تنعقد بهم, шайца рузба дехкалуш болчарех уьш болуш. Уьш муьлш бу аьлча, وهم, уьш الذكور, боьрша нах бу, البالغون, 15 тара бевлла, المستوطنون, оцу махкахь бехаш болу. لما رواه البيهقي, дийцина долуш долчу хьадис долу дела, عن جابر بن عبد الله, Ӏабдуллах кӀант Жабирах, رضي الله عنه، قال, цо элира: مضت السنة, суннат лелла, أن في كل 40, хӀора 40-гахь а, فما فوق ذلك, оцу 40-ал лакхарчаьргахь, совчаьргахь а, جمعة, рузба ду аьлла, рузба дар ду царна тӀехь аьлла. وجاء في حديث كعب بن مالك, Малик кӀанта КаӀба хьадисехь деана ду, رضي الله عنه، عند أبي داود гергахь, أن أول من جمع بهم, уггарел хьалха рузбана уьш гулбинарг АсӀад ибн Зарарат вара, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, وكانوا, уьш бара аьлла, оцу КаӀб ибн Маликс, يومئذ, оцу дийнахь, 40, 40 вара аьлла уьш. الشرط الثالث, кхозлагӀа болу бехкам, أن تقام, и рузба дӀахӀоттор ду, في وقت الظهر, делкъа ламазан хенан чохь дан дезаш ду иза. فلو ضاق وقت الظهر منها, оцу делкъа ламазан хан, тӀаккха, فلو ضاق وقت الظهر عنها, и рузба дан ца тоьуш кӀезиг хилча, بأن لم يبق منه ما يسعها, и муха ду аьлча, بأن لم يبق منه, оцу хенах ца йисарца, ما يسعها, и рузба далла хан ца йиснехь, وجب عليهم, оцу рузба дан гулбеллачарна тӀехь важиб ду, أن يصلوها ظهرا, делкъа ламаз дар. ولو دخلوا في صلاة الجمعة, рузба цара дӀадихкича, فخرج وقت الظهر وهم فيها, уьш оцу рузбан чохь болуш делкъа ламазан хан дӀаяьлча, قلبوها, цара иза хуьйцур ду, ظهرا, делкъа ламазе. Нийят дийр ду цара делкъа ламаза, и рузба делкъа ламазе хийца, وأتموها أربع ركعات, тӀаккха диъ ракаӀат кхочушдийр ду цара иза боху. دل على هذا, окхунна тӀе нисвина, فعله صلى الله عليه وسلم لها في هذا الوقت. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и рузба оцу делкъа ламазан хенан чохь даро тӀе нисвина боху цо. روى البخاري, дийцина, عن أنس رضي الله عنه, Аллах реза хилийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, كان يصلي الجمعة. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الجمعة, пайхамар вара рузбан ламаз деш, حين تميل الشمس, малх тевжачу хенан чохь, бузехьа, أي إلى الغروب، إلى الغرب, бузехьа, وهو, иза завал олуш, иза малх сигала юкъара бузехьа карчар ду боху цо иза. وروى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, عن سلمة بن الأكوع, Акваъ кӀант Саламатах, رضي الله عنه, Аллах реза хилийла цунна, قال, цо элира: كنا, тхо дара, نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة, пайхамарца цхьаьна рузбан ламаз деш. ثم ننصرف, и рузба динчул тӀаьхьа тхо дӀадоьлхура шайн цӀа, шайн гӀуллакхе, وليس للحيطان ظل نستظل فيه, пенна, огана а ӀиндагӀ ца хуьлура оха, тӀаккха оцу ӀиндагӀехь тхо, оха ӀиндагӀ лаца, ӀиндагӀ ца хуьлура боху. Цунах лууш дерг хӀун ду аьлча, хьалха хенан юьххьехь дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург ду иза. Малх сигала юкъера бузехьа дӀа ма керччана, цуьнан ӀиндагӀ алсам далале хьалхехь дора боху маьӀна ду иза. وعن سهل بن سعد, дуьйцу, رضي الله عنه, Аллах реза хилийла цунна, قال, цо элира: ما كنا نقيل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة. Тхо ма дацара делкъа хенан чохь еш йолу наб еш а, я делкъан дууш, хӀума юуш а, рузба динчул тӀаьхьа бен. رواه البخاري, дийцина иза, ومسلم, дийцина. Накъил бохуш дерг من القيلولة ду. وهي النوم عند الظهيرة, делкъа хан хиларна гергахь, делкъа хенал жимма хьалха еш наб ю иза, للاستراحة, дегӀе садоӀийта. نتغدى бохуш дерг نتناول طعام الغداء, делкъана хӀума юуш, обед ду-кх олу цунах, делкъана хӀума юуш ма дацара тхо, рузба динчул тӀаьхьа бен. فالأحاديث, и хьадисаш, تدل, цара тӀенисво, على أنه صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара, тӀаккха, ما كان, и ца хилла, يصليها, и ламаз, и рузбан ламаз ша деш, إلا في وقت الظهر, делкъа ламаз хенан чохь бен. بل وفي أول الوقت, оцу делкъа ламазан хенан юьххьехь деш хилла цо иза аьлла. الشرط الرابع, боьалгӀа болуш болу бехкам, ألا تتعدد الجمعة, тӀаккха и рузба масийтта ца хилар ду, في بلد واحد, цхьана махкахь, цхьана шахьар чохь, цхьана гӀали чохь, طالما كان ذلك ممكنا, тӀаккха и тарлуш далахь, и масийтта ца хилийта тарлуш далахь. Бохург ду, тӀаккха цхьана маьждиг чу уьш тарлуш балахь. بل يجب, боху кхо, важиб ду, أن يجتمع, гулбалар, أهل البلدة الواحدة, цхьана гӀали чуьра ахӀло, бахархой, في مكان واحد, цхьана метте гулбалар. فإن كثر الناس, нах дукха хилахь, وضاق المكان الواحد, тӀаккха оцу цхьана меттигехь и готта хилахь, عن استيعابهم, уьш шаберш чулацарах, جاز التعدد, тӀаккха масийтта рузба хила мегар ду, بقدر الحاجة, хьашт хилар барамехь, فقط, боху цо, озза, только по мере необходимости боху ду. فلو تعددت الجمعات, рузбанаш масийтта хилча, боху кхо, في البلدة الواحدة, цхьана гӀали чохь, بدون حاجة, хьашт доцуш, необходимость йоцуш, لم يصح, нийса хир дац, действительно хир дац, боху кхо, منها, оцу рузбанашха, إلا أسبقها, хьалха даьлларг бен. والعبرة بالسبق, хӀинца и хьалха даьлла рузба, иза тергал деш дерг хӀун ду аьлча, тидаме лоцуш дерг, البداءة, дӀадехкар ду ламаз, хьалха дӀадехкар. لا الانتهاء, чекхдалар дац. Хьалха чекхдаьлла долуш долу рузба дац, хьалха салам делла дӀадерзинарг дац, хьалха дӀадихкинарг ду боху. فالجمعة التي بدأ إمامها بالصلاة قبلا. فالجمعة التي, и рузба, بدأ, дӀадолийна хила долу, إمامها, оцу рузбан имамо, بالصلاة, и ламаз, قبلا, хьалха, هي الجمعة الصحيحة, иза нийса рузба ду. ويعتبر أصحاب الجمعات الأخرى, и вукху рузбанаш деш болу нах, уьш лорур бу, مقصرين, мало йинарш лорур бу уьш, إذا انفردوا, уьш шаьш дӀакъаьстича, بجمعات متعددة, масех рузбанашца, ولم يلتقوا جميعا في أول جمعة بدأت في البلدة, ولم يلتقوا, шаьш вовшах ца кхаьчча, جميعا, берригаш цхьаьна, في أول جمعة, тӀаккха уггарел хьалхара рузбанца, بدأت, ша дӀадолийна хила долу, في البلدة, тӀаккха гӀали чохь. فتكون, хир ду, иштта и бахьана долуш, جمعاتهم, церан рузбанаш, لذلك, цара и мало яр бахьана долуш, باطلة, тӀаккха доьхна хир ду, ويصلون في مكانها ظهرا, цуьнан меттана тӀаккха делкъа ламаз дийр ду цара. فإن لم تعلم الجمعة السابقة, оцу гӀали чохь хьалха дӀадихкина рузба муьлхарг ду хууш дацахь, فالكل باطل, дерриг рузбанаш доьхна хир ду, ويستأنفون جمعة جديدة في مكان واحد إن أمكن ذلك واتسع الوقت. ويستأنفون, цара керла юха дӀадоьхкар ду, дӀадолор ду, جمعة جديدة, керла рузба, في مكان واحد, цхьана меттехь, إن أمكن ذلك, иза тарлуш далахь, واتسع الوقت, хан тоьуш а елахь. وإلا, и тарлуш дацахь, хан тоьуш яцахь, оцу гӀали чохь хьалха дӀадихкина рузба муьлхарг ду хууш дацахь, صلى الجميع ظهرا, массара а тӀаккха делкъа ламаз дийр ду, جبرا للخلل, и шайгара тӀаккха баьлла болуш болу и кхачам бацар и бузуш, بل تداركا للبطلان, шайн доьхна хила долуш долу тӀаккха рузба иза меттахӀоттош, делахь делкъа ламаз дийр ду цара боху. Цхьа жима тамашийна хетар ду хӀара нахана. ТӀаккха юха а, хӀинца хӀокхо дийцинарг доцца аьлча, масалан, боьалгӀа болуш болу бехкам, рузба действительно хила, гӀали чохь цхьана маьждиго ша берш нах чулоцуш балахь, тӀаккха хьашт доцуш, необходимость йоцуш, кхин маьждигаш чохь рузба дан, иза мегар дац боху кхо. И необходимость йоцуша, тӀаккха оцу кхечу маьждигаш чохьа, масалан, и рузба деш далахь, хӀокху цхьана маьждиг чу тарлур болушехь, шайна йолчу паргӀатонна, аьттонна аьлла, дехьа-сехьа оцу цхьана гӀали чохь кхин а масех рузба деш далахь, оцу рузбанаш хьалха дӀадихкина долуш долу рузба бен, иза нийса хир дац боху, вуьш доьхна лорур ду боху. ТӀаккха цара хӀун дан деза аьлча, оцу шаьш, шайн рузба доьхна хилча, хӀун дан деза цара? Делкъа ламаза, тӀаккха тӀера долуш ма дац цара, делкъа ламаз дан деза цара боху. ТӀаккха иза хӀинца вай аьлларг, иза хьалха даьлларг муьлхарг ду хууш далахь, хьалха дӀадихкина рузба муьлхарг ду хаахь. Иза хаа чӀогӀа хала хир долуш хӀума ду, иза таханлера заман чохь, масалан, 7, 8, 9, 10 маьждиг гӀали чохь хилча, хьалха рузба дӀа-схьа муьлхачара дихкар бохуш, уьш ларош ладоьгӀуш стаг ца лела. Цундела боху: «فإن لم تعلم الجمعة السابقة», хьалха дӀадихкина рузба царех муьлхарг ду хууш дацахь, «فالكل باطل», дерриг а рузбанаш уьш доьхна хир ду, «ويستأنفون جمعة جديدة», тӀаккха цара хӀун дийр ду? ТӀаккха керла рузба дӀадоьхкар ду цара, «في مكان واحد», тӀаккха цхьана меттехь, «إن أمكن ذلك», и тарлуш делахь бохург ду. И хьалха хьашт доцуш кхечу маьждигаш чу бахана болуш болу нах, уьш хӀокху цхьана маьждиге а баьхкина, шаберш цхьаьна цу чохь дан и тарлуш делахь а, хан йисана елахь а. И аьтту бацахь, «وإلا صلى الجميع ظهرا», массара а рузба, тӀаккха делкъа ламаз дийр ду боху, «جبرا للخلل». И шайна хила болуш цигахь шайгара даьлла долуш долу и гӀалат, и кхачам бацар, иза меттахӀоттош, «بل تداركا للبطلان», иза и доьхна долуш долу, тӀаккха шайгара и доьхна долуш долу иза кхочуш меттахӀоттош боху. Бохург ду, рузба лаьрра шаьш рузба дина лорур дац цара, делкъа ламаз динарш хила дӀасагӀуьйр бу уьш боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча рузба дина хилча, делкъа ламаза иза тӀехь дац цара, хӀунда аьлча Дала пӀераскан дийнахь тӀедиллинарг, оцу рузбана шуруташ, рузба важиб хила тӀедозар бехкамаш а, и рузба нийса хилар бехкамаш кхочуш хиллачул тӀаьхьа рузба а дина, дӀабахчахьана бовла бусалба нах. ТӀаккха хӀокхо хӀинца хьадуьйцург, оцу и рузба кхочуш ца, и рузба доьхний шайн доьхна хилча, рузба хилла ца хуьлу церан. Рузба динарш лоруш бац уьш, тӀаккха пӀераскан дийнахь рузба а цара ца дича, делкъа ламаз а ца дича, тӀаккха иштта хила йиш йолуш дац. Цундела рузба церан хуьлуш дацахь, делкъа ламаз а царна тӀера долуш дац. Масалан, зударшна тӀера ма ца далар, я лайшна тӀера ма ца далар, я хьала цомгуш болуш болчу нахана тӀера ма ца далар, царна уьш рузбане ца баханера, делкъа ламаз тӀера ма ца долий царна. Санна хӀокхе рузба хьашт а доцуш, масийтта маьждиг хилла шахьри чохь, гӀали чохь. Юха царех хьалха дӀадихкина рузба муьлхарг ду ца хилча, шадерш доьхна лаьрра хилча, хӀун дан деза цара? Делкъа ламаз дан деза цара боху кхо. والله أعلم. И хӀокху муаллифо кхуза дӀаяздинарг ду. Сан къамел дац. Цундела претензиш кхуьнга хир ю, соьга ца хуьлуш. ودليل هذا الشرط, окху бехкамийн делил, أن الجمعة, рузба хилар ду, لم تقم في عصر النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар заман чохь а, والخلفاء الراشدين, нийса хилла болуш болчу халифийн заман чохь дӀа ца хӀоттийна, وعصر التابعين, табиӀийн заман чохь дӀа ца хӀоттийна, إلا في موضع واحد من البلدة, гӀали чохь цхьана меттехь бен рузба деш ца хилла боху кхо. فقد كان في البلدة مسجد كبير, гӀали чохь доккха маьждиг хуьлуш хилла, يسمى المسجد الجامع, المسجد الجامع олуш, أي الذي تصلى فيه الجمعة, ай цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, الذي, и маьждиг ду иза, تصلى فيه الجمعة, шена чохь рузба ламаз деш. أما المساجد الأخرى, кхидӀа долуш долу маьждигаш, فقد كانت مصليات للأوقات الخمسة الأخرى, хьуьлла вуьш парз ламазаш деш меттигаш яра уьш боху. روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина عن عائشة رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قالت, цо элира: كان الناس, нах бара, ينتابون يوم الجمعة من منازلهم والعوالي. ТӀаккха كان الناس, нах бара, ينتابون бохуш дерг, шаьш хьабогӀуш, тӀаккха يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь чохь, من منازلهم, шайн хӀусамашкара а, والعوالي, тӀаккха оцу Мединатахь малхбалехьа йолуш йолчу оцу куьпашкара а. ТӀаккха أقربها على بعد أربعة أميال أو ثلاثة من المدينة. ХӀинца и عوالي бохуш дерг مواضع شرق المدينة. ТӀаккха уьш меттигаш ю уьш, Мединатана малхбале агӀохьара, أقربها, царех уггар герга хилларг, على بعد أربعة أميال, 4 мил, أو ثلاثة من المدينة. Мединатана 4 мил я 3 мил иштта генара боху цо. روى البخاري дийцина عن ابن عباس رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, أنه, цо элира аьлла, قال, цо элира: إن أول جمعة جمعت بعد جمعة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجد عبد القيس بجواساس من البحرين. إن أول جمعة، إن أول جمعة, уггаре хьалхара рузба, جمعت, дӀахӀоттийна хилла долу, بعد جمعة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара маьждиг чохь дина хилла долуш долчу рузбанал тӀехь, уггаре хьалха дӀахӀоттийна дина хилла долуш долу рузба, في مسجد عبد القيس, Ӏабдул-Къайс цӀе йолчу маьждиг чохь дара, بجواساس олучу шахьарехь, من البحرين, Бахьрайн олучу махкахь. والحكمة من هذا الشرط, хӀинца вай тӀаьххьара бийцам хилла болуш болу хӀара бехкам окхунах цуьнан хьикмат хӀун ду, боху кхо. ТӀаккха иза цхьана меттехь иза дара, гӀали чохь, цхьана маьждиг чохь. أن الاقتصار على مكان واحد, цхьана меттехь иштта и рузба а дина, цига гулбалар, أفضى إلى المقصود, оцу рузбанах лууш долчу хӀумане товжош, вуьгуш, озош ду иза боху. ХӀун ду иза аьлча, وهو иза إظهار شعار الاجتماع وتوحيد الكلمة. Иштта оцу цхьана маьждиге берриг бусалба нах рузба дан гулбелла, хаза цхьаъ хилла, шайн цхьана имаман тӀехь уьш дӀа а хӀиттина рузба дар, цо гучудоккху бусалба нах, тӀаккха уьш, тӀаккха цхьаъ хилар а, церан дош цхьаъ хилар а, уьш барт болуш хилар а. بل التناثر في أماكن متفرقة بدون حاجة, хьашт доцуш башха-башха, тайп-тайпана меттигашкахь бекъа а белла, тобанаш а йина, баьржина хилар, ربما هيأ أسباب الفرقة والشقاق, и бахьана долуш, тӀаккха цо кечдан тарло-кх уьш бекъабала а, царна юкъахь тӀаккха къаста, уьш дӀасакъаста и бахьанаш хила тарло боху цо. Цундела хӀара ислам а, нах, нехан барт беш а, нах тӀаккха цхьана новкъа тӀе нисбеш а, иштта деана долу дела, бусалба динехь нах боькъуш, нах къестош а, нахах тобанаш еш долу хӀума а, иза бусалба динехь хастаме лерина дац, иза сийсаза дин ду. Дала шен сий долчу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Дерригаш цхьаъ хили, тӀаккха Делан китабах тасало бохург ду, Делан китабца Ӏамал е, Къуръанца Ӏамал е, цунна тӀехь даза, шу декъа а ма ло боху. Цундела хӀара ислам вайга цхьаъ хила, барт хила аьлла, иштта бусалба нах цхьаъ беш, церан барт беш, уьш гуллош деана ду хӀара. ТӀаккха хӀорш бекъарий, кхарех тобанаш ярий, иза бусалба динах дац. О меттигашкахь и вай хьахийна хилла болуш болу и биъ бехкам чекхбели. ИншааллахӀ, вай цу хене довлахь, вай тӀедогӀучу дарсехь, فرائض الجمعة, и жумӀата, тӀаккха чу, и дӀа а дихкина рузбана чу бевлча, оцу рузбана, тӀаккха вуьшта рузбана дӀадихка лиъ, дӀадихкича а долуш долу, тӀаккха фараизаш дуьйцур ду. Дала къинхетам бойла, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.